من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай мархий беттан адабаш, цуьнан суннаташ дуьйцуш хьадогӀуш дара. Тахана вай хьахор ду Делан пурбанца цхьа дика, цхьа хаза долуш долу суннат марха дастарца доьзна долу. Иза تعجيل الفطر, марха дастар сихдар ду. Марха кхобуш волчу стаганна суннат ду хьуна и марха сиха дастар. Малх чу буьзначул тӀаьхьа, маьркӀажа хан ма-хиллана сиха. Цхьаверг гӀуллакханца азан динчул тӀаьхьа марха даьстина ца волуш, сан ламаз дина, массо а ма дина, тӀаккха ша и тӀаьхьа мел тутту дика ду моьттуш. Дац. ТӀаьхьа мел тутту дика дац. Хьалха мел тутту дика ду. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وآله وسلم, متفق عليه долуш долу хьадисангахь, Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу. Цо боху, صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Нах диканехь болчуьра дӀабевр бац хьуна, нах диканехь хир бу хьуна, цара марха дастар сиха мел до. Аллаху акбар. Ма кӀезиг хӀума ду иза, вай и кхочушдарехь, ма деза хӀума ду иза. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, и сиха да марха дастарх доьзнарг, вай общий хьал ду-кх, вай дика долчуьра дӀадевр дац, вай марха сиха достуш мел ду аьлла. И цигахь марха дастар бохург, марха молла ма кхайкхина, цхьана эха сахьтехь, сахьтехь къакъа лаьа ма еана, тӀаккха ламаз дар дац. Цкъа хи мел, тӀаккха тамранца, тӀаккха хица марха даста а даьстина, цхьа жима хьайн са ласта а ластийтина, тӀаккха хьайн паргӀат ламаз дина, тӀаккха хӀума яара, иза гӀоле ду. Иза таханлера медицино цхьана тӀечӀагӀдина хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хьан цӀера дина почти 18 сахьтехь хӀума а ца юуш Ӏа а Ӏийна, ю раз алахь, хӀума йиъча хьан дегӀана, хьан желудкана шок цо еш, ницкъ бузо беш. Цундела ахь хӀун до, цкъа хи молий, финик хӀума а кхоллий, цул тӀаьхьа цхьа минут 10-15 ахь ламаз дина хӀума дешшехь, тӀаккха ахь хӀума йиъначул тӀаьхьа, хьан уже, хьан желудок уже кийча хуьлу оцу хӀуманна, ахь хи мел, ахь финик кхаьллина хӀума динчул тӀаьхьа. Цундела цунах хьуна ницкъ ца хуьлу. فعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي. Делан Элча, Анас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, вара хьуна ша ламаз далле хьалха, ратабат, рутаб олуш, сорт ю-кх иза финики. Оцу финикашций марха а достий, ша ламаз далле хьалха, тӀаккха ламаз дора цо. Нагахь и рутабаш яцахь шена, тӀаккха обычный финикашций дастара цо. Нагахь санна вообще финик яцахь шена марха даста, тӀаккха хи молий, тӀаккха ламаз дора цо боху. Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Ма ламаз ахьа маьркӀажан молла кхайкхинчул тӀаьхьа ламаз далле хьалха марха дастар, финик цӀений. Елахь рутаб, рутаб яцахь обычный финик, иза я важа яцахь, тӀаккха хи цӀений марха а даьстина, ламаз дина, тӀаккха хӀума яар. Иштта болх бара, и ду суннат. И вай кхочушдеш мел ду, хала хӀума дац иза. Азан динчул тӀаьхьа масех финик кхаьллина нечётный. Цхьаъ елахь, кхоъ елахь, пхиъ елахь. Нечётное число финика кхаьллина. Я тӀе малахь хи мелла хьайн ламаз дина, тӀаккха марха дастара, и ду суннат. Цу веза хила волчу Дала, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, лорах дӀадоьлхучех дойла вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.